Ég er nú bara strákur úr Garðabæ sem fór í Vestlóðskólunni á 16 ára aldur og síðan þá verið í Reykjavík fyrir utan að ég var 10 ár í útlöndum. Ég hef mest verið í einhverju svona skapandi greinum. Skrifað mikið, unnið mikið á dagblöðum, gefið út mikið á bókum og bíómyndum og leikverkum og þess háttar. Ég er mikið samt í fótbolta líka og fæ mikið út úr því og að synda. Ég fór út í pólitík fyrir hálfgerða tilviljun til að byrja með. Ég byrjaði að vera aðstoða vini og vinkonur sem að eru á fullu í þessu. Hugsun og fólk og svona kannski var fyrir svona smá áhrifum af þeim. Skipti mig nú mestu máli að fólk sé nú jákvætt og vinni heiðarlega í starfi sínu þarna í borginni. Og sjálfstæðismenn eru það, það er gott að vinna með þeim í þessu. Mér finnst aðhald í rekstrinum, rekstri borgarinnar, vera gríðarlega mikluður. Og skólamálin, að það sé gert eitthvað í þessu með hvað skólarnir okkar eru að koma illa út, alþjóðlega. Svo eru menningamálin, það sem að mér er mest gaman af. Það er svona það sem að ég hef haft mína ástríð í lífinu.